Burundi buvuze ngo bushaka uriko baravuga ko iwane yoko cubanza ukavuga uti none muri ico gihe ayo mayuware tuzoya tuyaronka gute n'ubundi azoboneka dushora ibintu bingana gute mu Bushinwa exportation kugira ayo mayuware yinjire mbega bashirwa baduhifashanye ingana gute hajya muri BED n'iki ya cooperation ku buryo bazosha bayitanganye mu ayo mayuware mbega bashirwa baratanga ideni ku Burundi ringana gute muri byo byuga barabiravye mbega ingenzi z'abashinwa ziza mu Burundi gutembera mu Burundi za mayuware zingana gute mbega abagwiza tuga abashinwa baje kuzana imitaha mu Burundi bangana gute imitaha yabo igana gute mbega hari abarundi bangahe babushinwa barunge kamada mayuwani ngo bamdikira bene bangahe kwira mayuwani acakora ngaha ivyo rero nibaza yuko ari ibintu byo guca baraba kuko nivyo byerekana yuko tuzatangira kagira kaboneke kuko nubundi ibyo tugura hanze banavyo bitoro n'amamashini canke nibindi haro vyinshi dukeneye bitava mu Bushinwa urumva rero naho no kuraba no kwagabira ikindi kandi nuko tuzi neza ko iyo balance commerciale no kuvuga udaraza hagati guudi na Chine twabonye ruri harimo igihengeri ubundi nibwo bushorerayo bike bugashaka kugurirayo vyinshi urumva mu gihe bushorerayo bike bugashaka kugurirayo vyinshi none zamfashayo z'abashinwa babaguze tubazozana imitaza kuzuza ico gihengeri ukibuze ko dusaga n'ubundi uhava usanga rya dollar muraguma giruki hanyuma ikindi ko turabona Uburundi bushorera hanze inzahabu cyane bugashorera hanze ikawa uri kurabira mu trimestre heruka urabona yuko inzahabu zasumbije ikawa muravye mu 4 trimestre yo mu 2024 no kuvuga rero yuko iyo kawa irafise icifise kitanga muri exportation hagati ya 30 na 60 kwijana iyo mwimbu byo dushorera hanze ure twumvise ngo hari societe y'abashinwa ngo ushobora gushaka kuzosaka kugura ikawa y'u Burundi no kuvuga ko ya madovize y'amadolari yahora aza mwikawa ashobora gucaza aramayuwani none azoheza nakwibyo tugura mu canke aho gahombo kavuye ku madolari kazoshaka gasubirizwa gute ikindi naco berbe muri uwo mwanya izo bifite amareserve akwiye kugira ifasha amabanki commercial mbega ubiko bw'amabanki ay'ubudandaji buri hanze mu mabanki correspondante amahera y'amayuwani bafiseyo angana gute nibaza tugiye tukara kwingaruka twubako leta yoge n'ivyo bintu buke kuko nico cigwa cotegeza kuba casohotse cerekana ayo tuza turahomba ivyo bintu bigiye gushoruka bushura y'amayuwani yinjiye nakandi agahomba ku madolari kandi kindi n'ingaruka ishobora kuba nuko ushobora gusanga leta itanguye kubwira abagwiza tungo babwira ngo ibintu bategeza kugurira mu Bushinwa ugasanga bitanguye kumera nk'itegeko ngo aya mafaranga y'amayuwani dufise mutegeza niyo ibintu tuza kubigura mu Bushinwa tuza kubigurira mu Bushinwa bagasohora amaliste canke bakubutira byo bica bituma umuntu atidegembya muri karita y'ibintu agura birasubiza inyuma cane igihugu hanyuma ikindi nuko ushobora gusanga dusuye muri bya bindi usanga igihugu kiguhaye imfashanyo nko Ubushinwa bguhaye imfashanyo ngo buca bukubwira tuti kwiyo mfashanyo tuyiguhaye rero ibyo ugura byose ushobigura iwacu ubigura mu Bushinwa kuko ije mu mayuwani naho twavuze ko ari munsi ya 10% y'amareserve mu njye n'amayishanje hanyuma usanga Burundi rero bya nka zone ibaye imeze nengo ifatanye n'Ubushinwa kandi bushategeza kwigura no kubindi bihugu kuko n'iryo faranga ry'Ubushinwa niwe wazaba bari kontra ingene ripfunjwa mu faranga ry'u Burundi iyi ni ingaruka y'ibya geopolitique urabona ibintu biri ku isi leta zunze za Amerika ivy'ama BRICS abango ibihugu bishaka gusha nibi byikura ku idolari naho babikomeye urabona ingene igihugu ca leta zunze gihaguka kikashaka kwifatira ingingo Uburundi rero guhagabira ko urabona nayo mabanki mondiale n'ivyo bindi vyose ibyo bihugu vyinshi bifasha Burundi bisanzwe bifitanye imigendano ikomeye nico bitano Occident aho rero no kuhagabira kuko n'ubundi hariho imfashanyo irenga 1326 z'abarundi ari muri bije y'uyu mwaka mugabo atangwa n'ababayeri traditionnel batanga amadolari igihe rero usanga imigendano itangwe guhunga abantu ugasanga izo fasha ziragabanutse sinzi yuko ico gihengeri usanga ico gihugu cyo bushobora gishaka kugikombla